Takokte bukuksong yaksi yagra nahari naidi o hayongni bufang wafang hatai hapungte bima tisharok bahike tong omorokno naye wansuke belaino wanama singsa humrok bahike dorlok bahike yokha asuk naithok nokhani toksa tokpirok borok maibo saria bulao bodaya ok kubino sana thangke chukna hani chini afa beba no omorok no naito bono chini subrayo kaito langmani bubagra eba jomni nokphang jom kaito hake takte bukuk jong jungle o hayongni sakawo tong nokhani toksa tokbirok ni slai torku gediba sana thangke samung ni slai langma torku iri chum ni slai besak torku aboni bagino chini langmawo tamono chawi ngai thangai tongai nei belai khe wanamate wansuk marok chini thak dukhu nangmase bangku brubo aboni bagai जों सुब्रायंनि थानि chini je tongmabai bukha mathagui manki abono jotoni slai khakchangmani botorko ni amwansu hayungni laibumani potmarokno wansugui nai bubagra solomon asukni dolma joksa nangkano kum bubar basa sukse naitogui mandanya tarani jabra tini tongki kana dakti no ran chawi pe sango omono se subai aske naithogui tongo bo bini yakbai snamani o hasungsani orokno amo naithogui oija tongga takhote bukuchong kaisa kok wansuk thai tong o sungsaro rok kari ei sabo se tong wansuk ma bara wansuk ri ayo bara ei sabsa than aboni bagino chini galai wana mate wansuk ma rokno ti langmawo poja hili khe lengai tong yawi subrayong ni thani ha berawi manki jotoni bagai galai kaham angani hake bahai ma tong khata pe bukuk song komen khlai sanani tapo